Mwiriwe neza canke mwaramutse neza kuri mwebwe mwese mwama mudukurikirana bivanye n'amasaha mukurikiraniyeko iki kiganiro cacu. Ku bataraba abanywanyi ba Inkerebutsi TV, ca mukerebuka murabe aho handitse s'abonner canke subscribe, muhakoreko, muhejeje muce mukora kuri ako gakengeri mubona, hanyuma aho handitse toutes canke all. Ivyo nimwabiheza muzoja mushikirwa n'ibiganiro vyacu vyo hanyuma atakigoranye. Hari kw'igenekerezo rya 16 Ndamukiza umwaka w'2024 muri komine Mabayi ahabereye inama idasanzwe y'abadandaza inzoga za Brarudi. Iyo nama ikaba yakoreshejwe na musitanteri wa komine Mabayi afadikanije n'uwurongoye igipolisi muri iyo komine nyene hamwe n'uwusanzwe araba ivy'inzoga za Brarudi mu ntara ya Cibitoke. Mw'ijambo ry'ikaze musitanteri wa komine Mabayi yashikirije, yashimiye cane abitavye, aca abaha intumbero y'ukuntu inama ija gukorwa. Kurikirane rero ikiganiro cose mwiyumvire ingingo zafashwe ku basanzwe badandaza ico kinyobwa ca Brarudi muri komine ya Mabayi. Tugire amahoro, tugire amahoro, iterambere n'umutekano kuri bose. Bwa mbere nagira mbanze ndabifurize ikaze muri ino nama nk'uko mwayitavye. Ndabifurije kuroranirwa kugira ngo tuze kuyaga duhuza. Ndabifurije rero ikaze muri iyi nama, nongera ndanabakengurukira ku kuntu mwitavye naho ibigawa bitabuze, ariko ibi vyamaho. Ariko igihambaye ni uko icyo twateguye dutegereza kugishikiriza, kandi icyo tuza gushoboza n'Imana nacyo nyene turagishikako, sibyo? Turabashimiye rero ku kuntu mwitavye inama mukatugangurukira. Rero banyakubahwa badandaza, ndongozi muri ngaha, nari nifuza yuko inama uko yogenda ari uko twobanza guhereza aba badandaza b'inzoga, mukabanza mukatubwira igituma mwihaye ibiciro mu kudandaza ibinyobwa vya Brarudi, mugaca inyuma y'amategeko y'ibiciro vyashikirijwe n'umushikiranganji canke mvuge leta, mugashinga ibiciro vy'iwanyu ku gatwe kanyu. Muheze mutubwire icyabibatumye, kuko mwabikoze murafise icyabiteye. Rero ndabahaye akanya kugira mudushikirize ivyo bituma mwubahuka mukarenga inzego, mukarengera leta mu gushinga ibiciro mwihagiye mwebwe nyene. Akanya ni rwanyu, kandi ntimutinye kuvuga, kuko ivyo vyarabaye. Turi ngaha kugira ngo turabe icokosorwa kugira ngo dusubire ku murongo nk'abenegihugu b'Abarundi. Izina ni Nduwimana Jean Pierre, akaba ari ni Raseritsi. Rero nagira mvuge ku vyerekeye ibiciro ukuntu vyagiye biraduzwa. Twebwe twararonka inzoga muri Roteresi, twazikura mu Rugombo. Ikiyeri bakiduha ku 24,000, 23,900, rero 24,000 tukaca tugipakiza muri Probox, tukaca gifata 26,000. Hama twagishikana ngaha, twareba kuca tugurisha nyene 2200, haca havamwo ayo nyene. Haca tubona ntabwo turi bugenze, tubuze uko tubigera. Rero nanjye mwarabyibonera, kandi ico nshima n'abaziduha muramuri kumwe. Twarabura uko tubyifataho, tukabura aho ducira n'aho tumira. Tuca turahitamwo rero, turavuga ati kumbure nanjye muravyibonera, inzoga nimwe muziduha, reka dushire ku 100%. Nuko vyagiye biraduzwa. Amstel 50,000 ngaha, kuronka Amstel 50,000 n'ukuri ntabwo twidandaza na twebwe. Twaciye tuvuga ati ivyo vyose ibintu. gratuit, bazironka rero kuri dépôt kuri 50. Kandi nyine n'abanyama dépôt rimwe mwe twarabatahura, kuko amazutu barayabura, bararondera amazutu bakayabura, kaca bemera kuduza nabo nyene ko bari kubigenza. Icanyuma nasaba mwebwe mu ntwaro, muduhe intege igihe cose haje inzoga, muhahagarare, murubona amahera turiha, muduhe na liste dushobora kuba tworohera ko izo nzoga, nk'uko ayandi makomine yose abwira. Makomine yose barabaha liste, nimba ari imwe ukabona ati Peter yaronse inzoga imwe, kanaka yaronse zibiri, n'umuntu akamenya aza kunywera n'icupa. Ariko ugiye kurirondera aho bataritanze, urumva ni ngorane. Nimudufashe rero muduhe liste, nimba jewe mumpaye imwe mumenye ko naronse imwe, n'umukiriya amenye ko haza kuyironderera. Ariko ntabwo umuntu aronka inzoga 10, 20, ubundi atahana imwe. Icyo kintu vraiment turakiyamirije. Nitwa Mbonimpa Josias, akaba ari n'isheri ruye rukuru nyakubahwa musitanteri. Iyo kibazo mfise ndakivuga mu bice nka bibiri. Igice cya mbere n'ukuri nicyo gushima iyi nama. Twebwe abadaraza b'inzoga ntitwobura gushima iyi nama, kuko mu by'ukuri twari turushe, kuko turarushe pe. Twebwe ngaha inzoga ngaha imabayi turafiseho ama dépôt, i dépôt irazana inzoga zimwe tukazibona muri groupe izije, mugabo bagaca bavuga ati aha akabarire bagahe inzoga imwe imwe, zibiri. Uwo muntu nyene yamara kuzitanga ngaha za zindi aduhaye zibiri zibiri, ubwo agaca aheza. Mugabo washika ahandi ugaca usanga afise iyindi dépôt ahandi hantu, niho ahubwo hagiye inzoga nyinshi, ugaca usanga ariko agurisha i casier 50,000 ya Amstel. Tugaca turaba rero ati none iyi nzoga irariko agurisha i casier 50, mu by'ukuri burya iraza kugurwa ngahe? Bamwe mbere bakihangana bakakuzirangura, mugabo abandi bakiyumva ati ariko Mana ngirente n'inzu y'abandi nkose n'umukozi ndiha no kugira ndonke ration y'abana. Mu by'ukuri akabigira nko kugira ngo yiyahure, kuko tubiraba tubona nko kwiyahura. Ni ukuri rero twebwe iduzwa ry'inzoga ryabaye ngaha muri komine Mabayi, ni ukuri n'abandi bantu bagize iduzwa ry'inzoga ni abantu b'ama dépôt, kuko mbere inzoga baziduha ku mabeyi meza, izi ngorane zari zihari, ntabwo zari zihari kabisa. Jewe ikibazo rero mbona ni ukuri twebwe inzoga twozidandaza kandi twazidandaza prix normal n'intwaro igashima, ariko ni ukuri ikibazo dufise twebwe gituma izo nzoga ziduga ni icy'ama dépôt. Jewe ikibazo mfise ni icyo, sigaye tugira amahoro y'Imana. Niba Sarafine Pascal, bo ntabwo nza kuvuga birebire, si ikibazo kimwe cyonyine baza monsieur le délégué: inzoga za Brarudi zoba zihari canke ntazo? Kuko turashobora kuba turiko turonda gutora umuti, tugatora umuti utariwo. Ikibazo mfise ni ico conyene: inzoga za Brarudi ziriho canke ntazihari? Murakoze. Ndashimiye rwose. Tugire amahoro, tugire amahoro y'iterambere ry'urudandazwa rwacu rw'ibinyobwa vya Brarudi. Ndumvise ko hatangwa ibibazo bindi bashatse manze ntanga umuco ku bintu bimwe bimwe. Inama turimwo nibyo, ni inama y'ibinyobwa vya Brarudi, y'abadandaza ibinyobwa vya Brarudi, kandi ni inama nziza cyane, kandi turabashimira cyane ko dukorana neza, muradufasha mu kudandaza. Tunabashimira ko atawohagarika akazi, tubandanye akazi tugakora. Ico shaka ndabamenyesha, Brarudi ni imwe mu Burundi bwose. Shatse turonke umuco ukwiye: nta binyobwa vya Brarudi biva mu mahanga biza imabaye, canke bija mu Kayanza, canke bija mu Rutana. Ibinyobwa vya Brarudi byose aho biva ni ahantu bitwa i Bujumbura muri Brarudi, biraza bigashika mu ma méga, hama ama méga akabiha ama dépôt, ama dépôt bakabiha ab'ububari. Ico twese tucumve kumwe, ntimuzovuge ngo hari ibyavuye ahandi. Mukibonye cashitse, cavuye i Bujumbura, cashitse ku i dépôt, w'i dépôt yakizaniye uwa méga, yakizaniye w'i dépôt, w'i dépôt agiha umunyakabari. I chaîne yo gutanga ibinyobwa vya Brarudi nuko imeze, apana ngahe Mabayi gusa, mu gihugu cose. Biza gupfa ryari canke bigenda gute? Inzoga murabizi, vyaravuzwe kw'iradiyo, nta nyinshi zihari kumvo tuzi zikwiye. Mwaravyumvise kw'iradiyo, naho Pascal yakibajije, yarabizi ko ata nyinshi zihari. Mwari mubizi, waravyumvise kw'iradiyo, nanjye ndabisubiyemo, nta nyinshi zihari. Nico kimwe n'ibindi bikoresho byose igihugu birakoresha, hariho isima, hariho isukari, nta nyinshi bihari. Iyo haba hari byinshi rwose, iyo n'ibitoro murabona ko atabihari. Iyo haba hari byinshi rwose, iyi nama ntiyari kuba yabaye, ahubwo nari kuba naje gutembera ndiko ndarondera aboshorera. Iki tubanze tucumve twese co kimwe. Ariko rero nta nyinshi zihari, ariko kandi nta n'iziva mu mahanga mushirako ikori rya OBR canke muja kugura mushizeko amadolari yanyu zihari. Hari inzoga ziza zizanywe na leta, leta imwe, kugira ngo zifashe umwenegihugu kugira ngo atunganye ico zagenewe. Tuvyumve kumwe, nta guhungabanya umutekano, kuko nta biva mu mahanga bihari, ntavyo murondera n'amadolari yanyu, ntavyo murondera mu mahera mwakuye mugiye kuvunjisha ngo bazimbe ku isoko. Nimba bije bizimvye, biza bizimvye kw'ibeyi ya Brarudi yabirondeye, hama bigashika ngaha kw'ibeyi leta yashinze. Iki tubanze tucumve twese kumwe. Tumaze gucumva kumwe, bica bikurikira gute? Bisigura ko uwugerageje akabivyonga aba vyonze ibintu leta yateguye neza hakiri kare, hanyuma nk'uriko arahungabanya umutekano w'igihugu. Tuvyumve kumwe twese, vyaravuzwe kenshi kandi n'ubu biraza gukurikizwa. Sigenda bikurikiza, musitanteri na komiseri niho bari, mugabo je ndifuza ko vyokurikizwa. Kwiyombo rero ni iyihe? Ibinyobwa ni biki? Mugabo jewe ku rugero ngeza ko jewe abo ndabigaburira, ndabigabura neza uko nabirose byose n'imashini birimo. Ico gituma uyu munsi mva ngaha tugize groupe na musitanteri na komiseri arimwo n'uwundi mwubaha wese tuza gushiramo, namwe mwese muri, kugira ngo inzoga yose izozima abaye muzobe muzi ko yaje ngaha. Turagira groupe WhatsApp n'abayifise, inzoga yose izoza ngaha, abakuru bose bazoba ziza, ivyo ibiharuro bazoba baronse bizoba bizwi, hama nuko zizotangwa tuzogerageza zitangwe kuri liste zimeze neza kandi bizwi. Hazoba hasigaye ko uwo twazihaye azima, hama twe tumenye ico tumukoze. Hazoba hasigaye ko uwo akabari yazironse azinyegeza, ntazugurire umwenegihugu aho yazironkeye, hama twe tumenye ico tumukoze. Ijambo nayo ngerageje gushikiriza ryari. Murakoze, nitubwire amahoro. Imabayi turafise ama dépôts y'ibinyobwa bya Brarudi. Icambere na proposa ni cuko bohagarikwa ibintu bijanye na forteresse, dufavorize ama dépôts, ama dépôts bazizane uko zibonetse, kuko twamaze kumva inyinshi. Mu bisanzwe nta nzoga zihari za Brarudi, ni nkeya. Mufavorize aba ama dépôts, aba aribo bazizana. Sawa, uwo wa dépôt rero azanye inzoga, muce musohora urutonde ukuntu azitanga. Nimba apakiye 500 caisses arizo bamuhaye hajya muri Mega, izo 500 caisses zisohokane na liste y'ububare aza guhereza. Sawa, aha kujya mwara muhora mubikora kare mbere, niko bakora, muce mwevita guhamagara ngo ntuzego uyu wa forteresse ngo naze ngazane ama caisses 10 y'ibiyeri, 5, 20, ngamanuke mu rugomba kuzitorera. Bihagarike, mu zihereze ababa ama dépôts bazishikane. Nimba mwamuhaye magazi 400, muce muya repartisa mu bubare, mubone ko ziheze. Aho hazoba habaye kwevita yuko mwene dépôt ari wazigabuye. Nimba azanye 400, azotanga 105, yerekane ko yahereje ububare, izindi 250 quelque part. Aho muzoba mugifashe neza. Murakoze. Izina ni Manirambona Antoine, akaba ndishe Antoine. Jewe ikintu nabonye hanini, ikibazo hanini inzoga ziduga. Murabona umwaka uhetse aba ama dépôts bararonka rimwe mu ndwi, ubu babashyize kuri usanga baronse rimwe mu mayinga 3. Mu by'ukuri nk'igisabo, kugira ibintu bigabanuke byo kuzimba ku nzoga, byasaba yuko aba ama dépôts basubira kuronka inzoga kenshi nk'uko bazironka mu mwaka uheze mu kwa 12. Jewe mpagurutse mfise ishavu n'umubabaro, kandi jewe ndidoga. Nimba atari mwebwe nyakubahwa délégué, nimba ari uwabasubiriye, jewe ndamwidogera cane. Hama na mwebwe sinobidogera cane, mugabo inyishu mwampaye kuri telefone yatumye ntakaza kwizera. Mwamye muvuga ikintu bita forteresse. Ico kintu Fortress byanyobeye ko ari umugwi mwa Izina ni nde? Hakizimana Jacques, akaba ari ni Sere Clement abaye. Je nagumye nibaza ico kintu Fortress muvuga kari ikintu mwaba mwaraforoje, mwararemye, murabumba muri brasserie kugira nkumbure gishavuze bamwe, kiryohera abandi. Ico ndakivuze kubera iki? Ntibesheye, je ndazi muri komine y'Amabayi umuntu agurisha, yahora agurisha inzoga ku giciro ciza, jewe ndimwo. Mugabo naraguye mu gahundwe kubona kubera ncuruza neza kigaca kimbera igihano, niyo groupe mukayinkuramo. Ari naco gituma n'abatelefone nyinshi mwampaye murayibuka. Je narashikiye nyakubahwa musitani, ndavuga nti: "Nyakubahwa, jewe kunkura muri groupe y'ico kintu bita Fortress ni igihano mwampaye. Ikosa nakoze nirihe rituma jewe mva muri iyo Fortress? Nuko ncuruza kw'ibeyi brasserie yipfuza, canke n'ikintu bakreye kugira banezereze bamwe, ugurisha neza kiba igihano?" Muri make wowe uvuga ati bayishyiramo abantu bazimba, abadandaza neza ntibazishyiramo. Bafashemo abazimba, mvuga ko bayishizemo bankunze, kuko ntabwo tuzi ikintu bisunze kugira ico kintu bita Fortress kiriko. Je vous fais l'exemple, kuko ndashaka ndababaze mutubwire muti condition exigée kugira ico kintu Fortress ukijemo nizi nizi, kuko jewe ndavye sinibaza ko ari uko umuntu ashobora nyinshi. Sinzi ko mwagisizeho ngo nuko afise akabare keza, sinzi condition mwasizeho. Jewe ngiye kurangura inzoga kwa Nkunze, kwa Nyambere, yatubwiye ati tuza kurangura inzoga, imodoka ipakira amakaziye 600, tuyikubiseyo baduhereza amakaziye 300. Ati mugabo bace baza ni bimwe amavuga ngo ntitubigaruke ko mwarabitoreye umuti. Mugabo ntitwari tuzi ko ico kintu coba cabitorewe umuti, kuko baje bakatubwira ivyo ntitubimenya, bakatubwira bati abo bantu baza gutora inzoga muri Fortress, izo bagaca bazigura ku ibeyi twe tubahereza. Ko rero umujyani majambo, twe baraduhanye, twebwe muri Fortress ibambi mu idépôt duca turonka inzoga nkeya bazihereje abo muri Fortress. Aho nca garuka ari kuri Fortress. Iyo Fortress je narigeze kuba ndayirimo, ingene bankuyemo sinabimenye. Rero nkaca mvuga nti mbega none iyo Fortress, ko ubwa mbere mwazituzanira tukazitora kw'abo bantu nyine b'amadépôt, nkumbure mukabateka muti kwa naka nizi nizi, kwa naka nizi nizi, kwa naka nizi nizi, byahindutse gute nyine muca murekura umwenegihugu ngo niyigire muri Mega n'ikinga canke na Probox ngo aze gutorayo inzoga, kandi abantu nzeye abafise amadépôt bahari baziduhereza? Aho nkumbure mvuze uko umengo nivugiye, nirengagije nkumbure wa wundi mutoya ashobora kudandaza ikaziye zibiri zitatu, nawe nyene mugabo bakeneye kuronka ifu y'umwana. Rero jaho nari mpagaze ni hehe? Brasserie mwaraduhevye, mwaraduhevye. Mwaduhevye mute? Je mfunze imyaka ishika 19 ncuruza inzoga za brasserie. Tugicuruza inzoga za brasserie bwa mbere mwaradukurikirana mukatwitaho, ariko ubu twabaye ntabwa. N'est-ce pas yuko buri mwaka hari ikintu cyo kugendera ububare, mukaraba muti mbega byifashe gute, mukaraba ibidaje byamenetse byibwe, mukatubwira muti zana ibikarato, wowe urarangura amazi, amacupa tuyagusubitse? Ico ni giherutse. Ibintu by'ibirahure, ibintu by'amataburiya n'ibindi n'ibindi, ivyo murabiherutse? Nimbe mubikora sinzi ko twebwe mabaye mwa maratwibagiye. Aho icyo nosozerera ko rero ni kiriya: jewe mvuga nti mu vy'ukuri nuko ndakivuga, abantu ntidukitahura kumwe. Ububare ntibungana, franchement ntibungana, kuko ntushobora gufata jewe ntiserekere mabaye. Jewe la fois passée nagiyeyo, bampaye ikaziye zibiri za Amstel, zibiri z'ibière, imwe ya Beshu, baca banshirako condition ngo ko guca ntwara n'amafanta. Mugabo yagiye kunywa iki Amstel, nkamubwira nti kurya ndaguha Amstel nanje ijana n'ifanta, kuko nanje banyigizije kurya bampa Amstel ko ntanga iki, ntanga ifanta, gica kiba ingorane. Rero jewe novuga nti ivyo bahora bakora rimwe jewe narabitahura, mw'ubwo buke n'ahari nkeya bazigabuye, ntabwo boca bafata nk'akaroro nka Mukesha uyu ubu afise akabari ku bitaro. Ngo uce ufata Mukesha aho ku bitaro umuhereze ikaziye zingana na jewe ncuruza kuri komine nakira abantu n'ingenzi nyinshi. Aho ndi bava ngo kwivugira, mugabo si kwivugira. Umuti rero je mvuga nuwuhe? Je mbona mufata izo nzoga uko zingana n'ahari hehe. Kumwe mwavuga muti turaza kugira groupe y'abo bantu bazicuruza, bikunda muzigabure uko ziri. Hanyuma ikijyanye n'ibiciro, je numvise igiciro tuma tukivuza kugwa, mu by'ukuri ntibyari bikwiye. Kubera iki? Ibeyi muziduhako murayizi. Nico gituma jewe Pete yavuze ngo nta bivuze ngo nta kibazo, ngo kwa nyungu ngo ni sawa. Je sindamushigikira. Igituma ndamushigikira ku nyungu, nka je ncuruza ico bita prix normal. Kuva mbaho muri iyo myaka 10 na ncuruza inzoga, nta gihe na kimwe brasserie igeze iduha inyungu iri munsi y'icupa. Jewe ntabyo nigeze mvuga. Mais actuellement ufashe izo nzoga, uza gusanga abanyambere baziduhako n'abandi, inyungu kuri prix normal iri inférieure y'icupa. Ari naco gituma je nafashe ingingo, ndavuga nti hako jewe nguma ncuruza ibintu meneka ibidaji, bamenagura, biba, ndiha ibidaji, ndiha location, nta nyungu ndiko ndakorera, reka ndabihagarike. Sinahagaze ngo nuko ntashoboye kudandaza, mugabo nahagaze mu kubahiriza amategeko kugira siniteranye n'intwara. Nico gituma mbere je n'igisabo tubatumye mu gusozera, igisabo tubatumye, nibagaruke ku bana babo twebwe abadandaza b'ibinyobwa byabo. Bwa busho bahora baduha babugarukeko, hama natwe badukubitire gucuruza ku giciro badutumye. Murakoze. Mw'iyo myaka 19 yose wari umaze, nta bintu byahindutse. Reka ndabacire ku mayange basi muvyumve. Ubu nyene aha mwicaye aha, kiretse kubahiriza amategeko leta yashinze, ibindi byose mwokwiyumvira ni ubusa. Ntimuzogume muhekenyera imisa ya Brarudi ngo none ngo Brarudi, ngo urumva ngo nayo zirya nzoga. Ko uwo mutama yabivuze, inzoga ninge zishoboka zibaho. Ica mbere ni devise. Muriko muranyumva? Ni devise. Ica kabiri, ahantu bakoramo zirya nzoga, muragombe mupunguze n'inyota, hama mupunguze n'amarara yo kurondera amahera muri zirya nzoga. Ahantu hava ibintu bakoramo zirya nzoga, intambara ihari ntawe utayizi. Hari udafise tashi muri mwebwe? Hari udafise telefone mwebwe? N'utayifise arazi, ahora abyumva. Intambara Russie na Ukraine barimo, ntayo muzi? Ntayo muzi? Ibyo byose rero ntimugume gusa mubona ngo urumva. Oya, manza urabe ati mbega muri ya myaka ko nakora ari byinshi, byari bimeze gute? Situation économique yari imeze gute? Ibyo byose murabyiyumvire. Abazinwa bari bande? No musi n'umwana avuye kwikubita hamwe, bavyita ngo kunyangaza, aza arondera irya Amstel. Ibyo byose muravyiyumvire ko, mugabo muvuge ati ibi turabikora dukurikije amategeko y'igihugu. Yavuze iby'amasukari, aravuga iby'ibitoro. Ibyo byose bigaruka aho nyene. Ibitoro muri Russie havayo igitoro cinshi. Hehe ingano ya gihugu ca Ukraine? Ubu hoho karundura mbere n'ubu sinzi n'igituma bakironka n'izo baba. Hariho ikiyaga kirimwo umugwi w'abaroberi bita Mer Noire, nta bwato bubacarukana, nta bwato bugira iki bubacarukana. Bataburashe barabunyuruza bakaja kubuparika ahantu bashaka. Ibyo byose ni ingaruka ziguma zitugarukamo. Ubu ho murabona intambara igiye kwaguka rwose. Irani ni Irani na Israel, ngira mwara na Gaza mwaravyumvise. Bijya byose twe bitugarukako. Aho rero abariko babaza ibibazo, ngombye kupunguza ku bariko babaza ibibazo. Ntimugume mukanurira amaso délégué. Duke tubonetse nimudukoreshe uko nyene. Ingorane ni uko abantu baca bagomba kwaguka, bakaguka no mu byo badafise. Mwaretse kwaguka bikiboneka ari byinshi. None ubu byabaye drogue, ubu niho mugomba kwaguka. Amstel 5000, hari n'aho igugwa 8000. Ikiyeri 5000. Urumva rero. Ibyo byose ni ukubikora n'ibibazo muri ko mubaza, ibyo byose mwabyiyumviyeko. Nk'akarorero, ku mukate, ikintu bitazamu bakore ifarini bayikorera Muramvya, haratonda imiduga. Je naratwaye poste Muramvya, haratonda imiduga kuva i Muramvya gushika i Bugarama irindiye kwinjira muri Minolac gupakurura ingano. Mugubu usanze hatonze nyinshi ni zitanu. Muribuka isekeza twakoze ryo kurondera abantu badandaza ibitero vya magendo? Muravyibuka? Nta bari mu Mpimba bafunzwe kubera bijya bintu n'ikibuni gusa, basanzeho barakinukiriza, bumvise kimota essence babugiye. Rero bijya mukora babyita guhungabanya umutekano w'igihugu mu butunzi. Nimwikubita agashi, tureke kuguma duhekenyanira imisaya. Banciye amande, bagize iki? Gurisha igiciro kiri ku mategeko. Turabe jewe abapolisi azozi imbere yawe avuga ngo tuje kwandikira igitasi, uzoca ukoma induru. Biragoye. Délégué yavyumvise ingorane aho ziri, yazumvise, nagenda nk'umutekinisiye aje hajya mu mashine yiwe abihinyanyure, arabe ati narumvise yuko imabaye turonka abakiriya benshi, none tugomba tuduze kuco twahora tubaha muri dukeyi, tuzoduza ikaziya 10. Imari zisezerana mu masesa, ikese imwe uronse yidandaze ku giciro ca leta, nimwe ni plus. Ivyo ntiwabirengako n'amazi ari mw'izosi azobagira kunige. Ukuri iyo nama mwiteguye hageze ubwo bubara umunani mwatubariye bose bose turi ngaha twese turemundi twese twadugirije inzoga rimwe, yaba abo umunani, yaba atari umunani, bose twadugirije inzoga rimwe, ntihagire n'umwe yikuramo. Ariko dushikirize ikibazo n'inyishu kivuga ko mwoduhi umuco uvuye mu ntwaro no kwa nyakubahwa délégué uko twokwitunganya kugira ngo inzoga tuzigurishe prix normal, kuko inama naho twayijemo vyanka vyakunda duteza kubahiriza amategeko, nta n'umwe aza kuja hejuru y'amategeko. Nico gituma jewe nta vyinshi numva nobivugako, kuko ivyo nagomba kuvuga vyose babivuze. Ariko nagomba nsabe abantu bari ngaha, twari kwihana tukikubita, ariko ko tutari bwikubite, dusabe imbabazi, hama muduhe umuco ingero uza kudandaza n'ingero amategeko akurikizwa, dusigaye tugira amahoro. Je numvise ibibazo byayazwe ni byinshi cyane, ni byinshi kandi umuti ugoye utarugoye. Nyakubahwa ujejwe kuba ari wowe utanga inzoga muri aka karere, fata ikibazo mu minwe, kuko amajambo avugwa ni menshi cyane. Kwico kora nk'ukorera igihugu, kugira bavuze ati brasserie nimwe mu gihugu iserva mu gihugu cose. Panga abantu muzi ko mwemereye guha inzoga, mubashire mu iyo groupe, mubavuga ati wese mforiye tukubwiye ko inzoga uzozitanga aha na hatarenga matwi, tutugwahe aha na uyu niwe tutugwahe aha na umuntu uzofata atanze mu izone atajejwe, mukure ku rutonde kuneze y'abenegihugu. Habe ati uyu muntu inzoga abantu niba zizoba zihari bazimwe bazihage, ariko muca muzitanga mukurikije uko muzi inzoga zinyobwa. Nk'aha kuri centre Mabayi ni ku mugwa mukuru, habera imanza nyinshi, muhashire nyinshi kuruta na burya hari n'ububare bwinshi butaha nta ruhororo gutyo. Muze muraraba n'abacanga mugire sero y'abanyagihugu ukuntu bahari, ariko iyi centre Mabayi vyofasha ico kintu. Nimwafata iki giharuro neza mukagiharura, zikaza zifise akarere zipakurirwaho, ikibazo kizoba giheze, kizoba giheze, nta ngorane tuzosubira kugira. Hama je mu mwanya nagumye niyumvira, hariho n'itegeko nyakubahwa musanteri yavuze ati na ubu na Probox zahora zizana ati arazihagaritse. Mu mutwe nagumye niyumvira, ese nyakubahwa musanteri na komiseri mujejwe vyose, iyo Probox mwoyireka ikaza mu rugo rwawe, ariko condition ko igurisha kuri yabeyi, hari ico bagipfuye? Niba agenda kuzisarandura n'akazi kiwe, n'akazi kiwe, mukoma amatokize twese duca tuba abadori, tuba amaso, tureke zize ariko kuri yabeyi. Niba uwo muntu agomba kuzibaha kw'ibeyi. Yarazironse mu idepo furani iyo mu Rugombo canke mu Mugina, ntazidandaza. Wewe nayiguhe ko yabuze uko zisohoka, wewe uzisohore, ariko ayo mabaye mugurisha kuri ya igende ya leta. Ico cofasha. Bidakunze naho, reka dufate amadepo azwi ariyo azizana, ariko zitangwe bakurikije uburere uko abantu bagirete barya urwabo. Tuvuga ku neza y'abenegihugu, nta kindi. Nico gisabo, nyakubahwa délégué. Ico gikozwe yoba ari amahoro n'itekane. Tugire Kristo. Ico ngira ni kesubira kurinjora, musubire muri bya bindi nahera. Uzirose ntazigurisha ibeyi yemewe n'amategeko. Ica kabiri, uwo bazoha igihano, je nzokimuha kabiri. Mwavyumvikanye nawe, bubaho abazombera ivyabonye. Uwo bazokugarira ntazosubira gutora inzoga muri mega mu batwaye na Fortress. Uwo bazokugarira wakabaye ntazosubira gutora inzoga kw'idepo. Tuzomuha ikiringo umuba bazoba yamuhaye amugariyeko, nico nanjye nzomubaza adasubira kwegera aho batora izo nzoga. Inzoga ziwe nzokwigora zihabwe umuntu ariko arabikora neza mw'ako karere azoba ariko arakorerana, azobifasha abubaho. Ico ni ca kabiri. Ca gatatu, uw'idepo ariko aratanga inzoga, inzoga zatanzwe nzokwigora liste zishikira abubaho, dufashanye ukuntu liste y'ububare ikorwa neza mu muco ntangere. Yase gutanga izo nzoga, tuzokwigora ntasubire kuronka, hama inzoga zihabwe uw'idepo ariko arabikora neza. Ikiringo bazomuhana nico nanze nzokurikiza adasubira kwegera kuri mega. Nico nzokurikiza adasubiye kwegera kuri mega, kandi ntazaze kwidoga cyangwa ngo yitware. Bivugiwe mu nama ya bose, kandi nibaza ko ari byo bizodufasha kugira ngo dushobore gukurikiza umuco wa nyawo, kubahiriza ibiciro mu ikomine no mu ntara. Cyanyuma, ndangije ndabashimira cyane by'imvamutima. Ndashimira ko mwigoye mukitaba nanjye mukanyemera nkaza tukaganira. Nibaze ko bigiye kubahirizwa nk'uko tubivuganye. Murakoze, nitugire Kristo. Ni ukuvuga tuvuye ngaha twiyemeje ko tugiye kudandaza inzoga za Brarudi kuri normal, kandi ni ukudandaza nka kujya mudandaza ibindi bintu, si itegeko. Uranguye ibintu ukabona ibi bintu uriko urarangura, izi produit uriko urangura birahomba, urabihagarika ukaronderera mu bindi. Bisigura iki rero? Twebwe ntidushobora kwemera yuko muguma mudandaza inyoga za Brarudi kw'ibeyi yo hejuru ngo ni kubera muriko muharanira kunguka. Kandi nagira ndababwire ukuri, burya ibintu by'ibinyobwa bya Brarudi inyungu iriyo iri kurushi, usibye yuko cyari ikintu gisohoka vuba ukaba worangura kenshi. Ikibazo ni uko gusa mutakironka mu birangura, ariko ubundi nta nyungu y'ikirenga ya nyuma. Uzabona rero yuko adashobora kubahiriza ibiciro ku neza yiwe, yohindura akadandaza ibindi. Utazovyemera nawe ejo ntazokwisange ariko arajaruzanya n'aba n'abariya. Ndazi ejo nitwatangura kubugarira muzoca muza muragwiza amajambo ngo ni naka yabadodobereje, ngo ni biki ni biki. Ivyo mbaye ndavyanka. Amstel isubira ku 3000 nk'uko yahora idandazwa, Primus isubire ku 2002, ifanta ni 5, eti ya Amstel ni 2006, Royal ni 3100, n'ibindi bindi kujya nyene. Mwubahiriza ibiciro mu bidandaza bibonetse, nka kurya badandaza ibidandazwa biheze akarindira akarangura agasubira akadandaza. None umudandaza ariko adandaza umunyu ugahe asuye kuwurangura acaduza ibere, ntarindira awuronse agasubiza kuri ya bere. Hariho ibintu rero tutokwikika mu kiza. Ndagira ndabashimire ko mwemeye ibyo dufundikiye mu nama kandi mugiye kubyubahiriza. Dusoza iyi nama mwese mwemeye ko mugiye kubyubahiriza. Nihaba hari uwo tujariranyije atemera kubyubahiriza, ukuporonosa kugira ejo ntazorugwemo, kugira adandaze iyo beyi iri hejuru tumuzi, kuko nawe n'uburenganzira bwiwe. Yorengeza urutoki akavuga nti ngiye byongora, akava ngaha twese tubimenya muri sale atazobyubahiriza. Mugabo nk'uko twabisezeranye, nibaza ko twese tugiye. Tugiye kuzubakira ejo rero uwo bizokorako ntazovuga ati yabara musitanteri ntiyatugabishije, ntiyatugishije inama. Ndangize ndabifuriza rero gusubira mu bikorwa byanyu, musubire mudandaze neza kandi ku biciro byiza, mubahiriza ibiciro vya leta kugira ngo mubandanye mukorana neza n'intwaro ndetse n'abenegihugu muri rusange. Murakoze, igisigaye tugire Kristo. Reka natwe tubashimire, ahasigaye naho mu bindi biganiro byacu byo hanyuma.